Yog li ntawd lauj, yog li muaj tseeb ntawd lauj, kuv suab yawg suab ntawd lauj. Yog li lauj, yuav lub tsheb no ces yim tshwm tau yim tshwm, txhob ces los rau peb tsev Hmoob Nyam Ncuab, yuav lub teev lub nab kab lub txiv ntawd lauj. Yuav lub teev kuv poob yawg poob, kuv suab yawg suab, ntaus av ntaus oo ntawd lauj, kuv yawg li saub ntawd lauj. Yuav lub tsheb rau peb tsev Hmoob Nyam Ncuab tus kab nrho tus ke, kev kev nyob nyob tawm rooj, kev tas nyob tawm ntsha tsheb, kev tus nyob rau ntsha, kev tas nyob rau ntiag. Yuav lub tsheb no vim tswv nyob tsis ncaum, vim tswv nyob tsis muaj, vim tswv nyob tsis muaj nyob tawm rooj. Yuav lub tsheb no nyob tawm ntsha tsheb, yuav tsis pub lub aib lub tub Hmoob tsev Nyam Ncuab, tsis pub lub phoo tsev Hmoob Nyam Ncuab ntawd lauj. Pub Nyam lub lub dej koob los tom sam moo ntawd lauj. Tsis kwv lawm lub lub los nyob tus los tom yam tsheb, tsis pub lub aib rau tus tub Hmoob Nyam Ncuab, tsis pub lub phoo rau tus tub Hmoob Nyam Ncuab ntawd lauj. Yuav lub tsheb no tag nrho tus koob yawg koob tus kab nrho tus ke, tsheb no cuam tas nyob rau thaub plaws cuam kam moo tod tag tsheb. Kuv li yam saub li yim lus tshawb tseeb tuaj tus, muab kev ncaj ncees tso puag cas, muab kev ncaj ncees tso puag ces tau yam ceeb tuaj, tso puag rau tsev Hmoob yam ceeb tuaj tag lauj. Txij li dab yeeb tsis hawm yuav moog txog tes, txij li dab yeeb tsis hawm moog txog tus tsheb, tsheb no kev pem nyob tawm rooj, tsheb no kev pem nyob tawm ntsha tsheb, tsheb no kev tsis ncaum txog tsis muaj. Yuav lug muab lub plab no tua tus lug tsheb, yuav lug muab lub plab no tua tus tsheb, noj lub plab tawb paug li teem ntau tawb, noj lub plawv kuj tsis li tus tub, noj lub plab tua tus lug nyob qhov khw, noj lub plab tua tus tsheb nyob qhov khw tag lauj, noj lub plawv los noj ntxiv sab, noj lub plawv los noj ntxiv lug lauj. Yuav los kuv nkaus yeeb yam tsheb, yuav lug nqa hlo vim tshwv tso vim tshwv, pub yam txiv kws yim lug lug ab tuaj lug ntxiv sab, lug awb lug ntxiv tawb, lug dej koob nqa hlo rau kwv tij nraug yim tus. Muab nqa tus plag lab qab tus hu plag tus plag lab, tsis pub lug phoo rau peb tsev Hmoob Nyam Ncuab, nqa tus plag lab qab tus hu moog tsis pub dej taab ces hauv rov moog phoo rau tej mos tsis pub lug aib moog lug tub Hmoob Nyam Ncuab. Muab nqa hlo vim txiv Vaj Hmoob os, yawm Saub nkauj ab nraum tij Hmoob tov tov, muab tus txiv tag kev cia plab cia plawv tib tawm koj tawm ntsaj tag lawm. Txiv Hmoob Toom Yaj os, yog leej twg os, lug tuav Yaj Saub tsis nyiam kuj tus Yaj Saub lawv los noj mus ntxiv tsav, noj lawv los noj mus ntxiv zus lawm xwb nawb. Tsis pub kom muaj txiv muaj npau rov tom qab os, tus ncauj tsis mus rov tom qab lawm. Yog li no nkaum ntsuag nkaum lug kab cuaj, nraug nag qaum nraug kab yim. Yog li no tag lauj ib txheem ua tau ib txheem es ib tis tus ua tau ib tis. Yog li no kab yeej sij hawm muab ces nim lug muab ua kom tau es kab yeej sij hawm muab tus ua kom tag es nkaum ntsuag nim sawv kab cuaj khov kho es nraug nag sawv kab yim tus kov qhia. Yog li no nkaum ntsuag sawv cheb los es nraug nag sawv cheb tsev, nkaum ntsuag sawv seb vim swb, nraug nag sawv cheb vim phoj, nkaum ntsuag cheb tawv roos es cheb kev ti ncauj ti muag tawm rooj tawm ntsa mus tom tas lawm, nkaum ntsuag nraug nag os. Yog li no kev plab cawv plawv kev ti ncauj ti muag mus kom tag, txij hnub no rau tos, rau tos kom tsev Hmoob xeem Yaj noj lub plawv los noj mus ntxiv sav, noj lub plawv los noj mus ntxiv zus lawm xwb, tau tsis txhum lawm no nawb. Yawm Saub huab tais ntuj os, rau hwj chim lub rooj nawb. Txij hnub no tos tsev Hmoob xeem Yaj nej twg sawv tsees lug tuav Yaj Saub Siv Yig lub yeej koob yeej fuam lawm ces noj kom tsis txhum nawb. Qab cub tus tau hauv cub es cheb hlo pum koob yawg koob ib txheem tau ib txheem es ib tav tus nyob dhau ib tav es txum kab txum ke yuav dlig ncaum rov thib muag es nim nab ces rov hla ntswg los nim muab cheb tus rov kom tag es txim li kab tsis hawm nuav ces yuav nom plab plawv lug ntxiv rag es nom plab plawv lug ntxiv zuag. Yog li no nom plab plawv los mus zuj li phoj es nom plab plawv los yuav mus zuj li phab, nom plab plawv los lub zuj khov es nom lawv plab plawv kom lub zuj mus lawm. Cheb kom tawm rooj cheb kom tawm ntsa txij hnub no rov tos tos. Tus tub los kom yug me nyuam huv tsev los kom tsis txhum, tus ntxhais los yug huv tsev kom tsis txhum. Tus qhua sab tod los kom tuaj txog tau huv lub vaj lub tsev os, kom tsis txhum. Yawm Saub huab tais ntuj, peb Hmoob yog ib cuab os, peb Hmoob yog ib xeem nawb. Ke yuav lug txhum rau dlaab mas lug dlaab tsev tes nuav muab lawv tag nrho moo lawm. Yuav muab lawv tag nrho moo lawm ces nim lug rov nrug nas rov nrug txiv rau huv vas nyob huv tsev, nrug nas nrug txiv ces yuav lug kab lug kwv es nim lug nom ntxiv rag haus ntxiv zug es nom tsis txhum txum kab haus tsis txhum txum ke. Yog li no tag los kuv xeem Xais huab tais nrug tag nkaus Siv Yig tsev xeem Yaj cuab tsev. Yuav lug muab txhum kab kev ncaam nceeg tso puav rau nkaus Siv Yig mob tsev yam ncuav ua tug tuav es muab kev ncaam nceeg tso puav rau mob tsev yam ncuav tus ua tug yuav nim yuav muab txhum kab kev ncaam nceeg tso puav rau mob yam kev tsev xeem yam ua tug tuav tus ua tug nqa es muab kev ncaam nceeg tso puav rau mob tsev yam ncuav nuav yuav tag tus lawm ib txhab tus rov ib txhis tus tsis pub tag nuav tes No ces nom los tsis txhum txum kab es hau los tsis txhum txum kiv no. Nyob ntxiv sab es hau nyob ntxiv zug mob kiv ncees ncees tso pluav tuaj rau nruab nrog es nim yuav ntshaus li hawv tuaj rau nruab pob tes. No ces yuav nom lug pov hwm lub zug hau pov hwm lub ntsab tes. No tsis txhum rau txum kab rov txum ke hmo nkaus sib yig tsis xeem yam cuab tsaig. Yog li no tes nuav yog luag teem rov luag tu ces nim moog lawm ces yuav moog dlawb paug es moog los luag yeej moog huv si. Yog li no luag tsis rov lug poob vaam nyob poob tsiv, tsis rov lug poob vaam rov poob loog es luag lawm ces nkaum hnub es nkaum yeeb yam teb muab nqa hlo txiv nraug yig ntus muab nqa plum dlawg lag qab ntuj hu nws moog yeej tsis rov lug moog nkaus sib yig tsis xeem yam cuab tsaab. Yog li no tag laug nim lug tuav txum khawv khawv tuav cig rau nyob khawv li khawv tuav txum nyob tas li lawv li npoo ntaub es tuav cig npoo li lawv xwb npoo ntawd nim lug ua mloog sab huv si es mloog sab nyob huv li nab rau huv lug huv tsiv moog nkaus sib yig tsis xeem yam cuab tsaig. Yog li no tag laug mom tseeb tag laug. Yog li no kuv yam sau sib yig ntus tag nkaus sib yig tsis xeem yam cuab tsaig. Yog tsis txhawm nyob tsis ntshai peb yeem koob lug pov hwm tag nrho rau me lub vaam, rov lug tsis pov hwm tag nrho rau peb tsis moog xeem yam cuab tsaab mob nce dlaab lawv tag nrho nce qhua lawv tag nrho yeem lug mob yeem koob lug roog khawv kho mob yeem huam roog khawv li khawv li lug mob hauv tsuas koob mom tsuas cawv txum sab mob hauv tsuas koob mom tsuas cawv txum zug es nim yuav nyob huv si li tais ntaub dlawb es nim nyob huv si li txum xuv nyob dlawb paug li tais ntaub dlawb li nuav rau tom ntej nyob tom u es nom los yeej tsis txhum txum kab rov txum ke ces nim yuav lug ua zaam nuag ncu ntsoov tag nom los ntxiv sab hau ntxiv zug. Ua tsaug xeem Xais huab tais os, muaj kev ncaj ncees na, lug mus rua tsev Moob xeem Yaaj ua tus yuav txij hnub no rua tod. Noj lub plawv los kom tsis txhum, noj lub plawv los kom tsis thiv li lawm na. Noj mus ntxiv sab, noj mus ntxiv zug. Tsis pab nyam es kuv yawm li saub es nim yuav lug ua kaus toom roog tag ntshai. Yuav sawv tsees ua kaus hlau Ua tsaug txiv Phab Nyas Es os, Yawm Saub uas tus tsim teb os. Txiv Phab Nyas Es yog tus muab txij muab nkawm na, meb tso hwj chim lug roog. Luj yog Yawm Saub luj os. Txij hnub no rua tod, tsev Moob xeem Yaaj noj lub plawv los noj ntxiv sab, noj lub plawv los noj ntxiv zug. Huv si le lub ntuj hu yuav lug noog peb yawg li Saub lub yeem koob es lug noog peb yawg li Saub lub yeem ua cas es lug tuav yawg li Saub lub suab es tuav yawg li Saub lub npe es lug teev lug tas yawg li Saub tag nrho ib faam dlhau ib faam tes ib tig cuam dlhau ib tig. Yog li no lus los yog yawg li Saub lus es nim yog paub los yog yawg li Saub paub yawg li Saub ces nim lug ua kaus kwv ntsum tub rov lug nyuaj nim nyob los lawm lug tsum lawm yawg li. sawv li ab laus kuv nyob ua nom es nyob lo lub tsum li sawv li ab laus kuv nyob lug ua haus ces nim muab nyob kom li ab cas li yawm lwm sau lub xyoo tshab es nyob huv li si li yawm li sau lub txaus lawm xyoo zoo yawm li sau yuav lug muab lub tshais lub zug khov kho lug pov hwm tsis moog yam ncuab tag los nkaus siv yig tsis xwm yam cuab tshais. Yam li no kab yeej sij hawm nuav tso tau npem ces yeej tsis txhum txum kab li, yuav tsis txhum txum kev li nuav mloog txhob yooj ntxwm nyuj txum ces txhob mloog yooj ntxwm nyuj ci, txhob mloog mob ncem dlaab rov lug teev mob ncem kho rov lug tas no tes nuav yuav lug caiv plab nyob caiv plab nim yuav no los txhum txum kab haus txhum txum kev mob nkaus siv yig ces xwm yam cuab tshais. Yam li nuav ncem dlaab sawv yub xaiv tes ncem qhua sawv yub luag, yam ncem dlaab sawv nti ntses es ncem qhua sawv nti muag es txum kab los tsis pub nom lub plab es txum kev los tsis pub nom lawm lub plawv. Yog li nuav zoo sab zoo plab nim lug es pub yawm li sau tsaug lauj. Yam li nuav nkaus siv yig tsis xwm yam cuab tshais zoo sab zoo plab nim yuav lug ua kuv nkaus ntsuab nraug nag kuv yam sau es siv yig ntus es kuv li nkaus ab nraug oo xeem xais huab tais txiv hmoob mas hmoob na txiv phab nyas ib yawm li sau nkaus yeeb yam ces txiv nraug yig ntus rau nim lug mob txum kab txum kev lug mob sab nyam lug pov hwm nim lug mob sab kub lug pov hwm yuav lug mob txum koob tshab es txum moo tshab lug pov hwm rau peb tsis muaj yam ncuab es nim lug mob yeem koob tshab es nim sawv tsees muaj yeem khuam tshab nim yuav lug ntxiv thaj tuam hau ntxiv zug es nim lug ua me rau nim yog li nuav tag los kuv nkaus ntsuab nraug nag yuav tag nkaus siv yig tsis xwm yam li cuab tshais nkaus ntsuab nraug nag yuav sawv tsees lug nkaus ntsuab nkaus kav cuab es nraug nag nraug kav yim los nim lug kav los nyob cas kom es kav tsis tuam lawm caw zoo es nim cheb vam tshab kiag yuav cheb zoo tshab khais cheb vim swb nyob tawv toom es cheb vim npug nyob tawv ntsais. Yam li nuav cheb txum kab phem nyob tag nrho lawm txum kev qab tus nyob tag li ntshaw txum kab dlig ncaus rov dlig muag laj ncem rov laj ntsws los muab cheb hlo nyob tawv toom es yeem tsis pub lug es peb tsis muaj yam ncuab nuav yeem tsis pub lug es peb tsis muaj yam ncuab es. Yam li nuav tag los txim li kab yeej sij hawm nuav mog ces yuav lug tuav txum tshab es yuav lug com lawv yeem koob tshab nim lug com lawv lub sab tshab es nom los yuav ntxiv zug es hoo los ntxiv thais. Yam li nuav tag los yeem tsis yoog ntxwm nyuj txum tej yeem nyob tsis yoog ntxwm nyuj ci es nom los yeem tsis txhum txum kab rov txum Kev nom los nom dlawb li paub es haus los haus huv li si es nom nyob los lub zug muam es haus los lub rag khov, nom los mus zuj li phoj ces sawv li nyob es haus los mus zuj li nphawv es sawv li tsaim. Yog li nuav tag nrho kab yeej sim hawm nuav rau tau ntes rau tau es yuav tsis caiv vam lug caiv tsiv es yeej tsis caiv paab tuam tov caiv phem. Lub vaam los ca kaam es lub loog los ca zoo, yeej tsis caiv neeg twg nyob rau nraum zoov es yeej tsis caiv neeg twg nyob nraum ntsaa es niam nrug tub rov nrug ntxhais los ncig yeej tus tub tshab khiv es tus nyuam tuam tshab li kheev. Yuav tus tub los ca kaam es tus nyuam los ca zoo es nim tus tub nyob luag ntxhais. Yuav tus ntxhais nyob luag li ntxhi es nim yog tus koob sawv sis luag es tus moo sawv sis txi es tus koob ntug li yeeb tus moo ntug hlais. Luag txhaj ncig yeeb lug tus tub los tus rov tus nyuam los nim yog tus koob zoo es tus moo zoo moo nkaus sib yig tsev xeem yam cuab rais. Yog li kab yeej sim hawm nuav moog rau tau tes nyob tau ub ces lub vaam yuav nyob kaam li ab li lub ntuj tshab es lub loog los nyob kaam li ua li lub ntuj zoo ces nim tsis txhum zog tus rov li cas yuav nyob tsis lawm noob nim tshab es nyob tsis noob raav tshab nim lug nyob vaam li ntwg. Yuav lug nyob vaam li ntwg cas es yuav nyob mus zuj li phoj, yuav sawv tsees mus zuj li nphawv.